Былыргы дьылым быстар мындаатын быдан анараа өттүгэр, урукку дьылым охсуһуулаах уорҕатын отой анараа өттүгэр, ааспыт дьылым анысханнаах айдааннаах күнүн адьас анараа таһаатыгар, куоппут дьылым кутулҕаннаах кудан өлүү уорҕатын куоһарыылаах хонноҕор кии аймаҕым кэпсэтэн билсэ илигинэ урааҥхай сахам ураһа соннооҕун, ууньамаан тыллааҕын, уһатыл уҥахтааҕын утарыта көрсөн ол-бу дии илигинэ, ичээн эттээҕим, куоталаах уҥуохтаахтарым, ойуун аймахтарым отуллан көрө иликтэринэ Сир ийэ хотунун тииҥ тиҥилэҕин саҕаттан тэнийэн тэрбэйэн, үүнэн-үөскээн сычары таба кулгааҕын сарыытын тиэрэ тарпыт курдук сарбайа үүнэн, сараадыйа улаатан испитэ эбитэ үһү. Домини, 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 до, күннүөрүгэ сиригэр, күнэхтиирэ балыкты, Көмтүлээн үөскээбэт күндү аҕаҥ барахсан айыы мин кэллим көһүп халан көрүтэрбэт күн күбэйигэбэт иэйэхситин кэрэтэ эниэ кукун күмтүлэ Дойдутуттан алдьархайдаах сурах аан дойдуларын аймаата, улуу дойдуларын долгутта, анараа дойду абааһытын аймаҕын адьарай кутун ыраахтааҕыта буолбут сэттэ сэлиилээх куртуйах сүтэн көрбөтөх күдэн кугас соноҕостоох көстүбэт уола көрсө дуолай обургу сору соҥноору иэдээн итии тоҕо тардар ыйа күнэ кэллэ быһыылаах. Иэхэһэйикпин, чоохаһайыкпын, иһиһиликпин, тааһыһылыкпын, көсүбэ дуолай, көрсө дуолай, уот куһудуулуу байҕаһалытта, хотоһой кыылым, хотоһойуттан, үстэһэ саллан, көтөһөн тиийэ, күтүһүр ыраах дойду туттан, кустуһуктанан, субуһу кэллим, хуу! Эндиэтэххэ эрбэрги, сыырайдаах, сыырайгы, уҥуохтаах, көтөһөҥҥү, холон соло, хонньуһуба, холоноох доҕор гынаһары, тосхойон кэлбитим, хуу! Бии киһибит быччыҥ этэ быырпаһыннохолун этэ тыыннаах сордоҥнуу түллэҥнээтэ, хатыыс балыктыы хатыллаҥнаата, тус хоту туһаайан көрүлүү турар көр болун өрө тутта, үс быластаах үүтүн тайахтанан туран атын ыҥырда. Дебо, дебо, Өлөр-тиллэр үтүмэн үнэ-үнэ үт маҥан үчүгэйгэн атын ыраахтан чугас чугастан бэттэх кэлэр оҕуу алара дойду абаһытын аймаҕа анине дойдубар алдарқайынан анаан эрэллэр. Инньэ диирин кытта өр-өтөр күүттэрбэтэ үрүҥ көмүс үүннээх кутуу көмүс ыҥыырдаах, кырыы көмүскэ чымнаах үчүгэйкээн үүт маҥан ата илин халлаан эҥээриттэн эҥээрсийэ-эҥэрсийэ иччэтигэр сиэлээн туйахтарын тыаһа хатан анньыы тыаһын курдук өрө чабыйан кэллэ уонна иннигэр хоруйа түһээт сахалыы саҥарда киһилии кэпсээтэ. Анньа анньа Синньэ, синньэ, оҕолор аанини дойдубутун араҥаччылыыр айаҥҥа бэлэмниир алдьархайды абаһы аймаҕын иҥнэри үктүүр күлкэмэр оҥорор күүстээх сананы ылынныҥ ини тойон иччим барахсан. Ыраах күн аҥара күннээх күдэн буруо былыттаах тубар тураан дойдуга чугаһаан истэ. Бу дойду улаҕаатыгар очуос хайаҕа кэтиллэ түспүтэ, үс кырыылаах хара таас хаймыылаах тимир чөкөлөй дьиэни хара лаһыар халҕааны арыйа баттаан киирэн көрүлүү турар көр болотунан далбаатанна. Хаҥас хаппачытанынан хараҕа саатар хаарыс маҥан таҥастаах, мааны бэйэлээх маҥан дьахтар кынталдьыйан тахсан, анараа омуктар амтаннаах астарынан айах тутта. Аартата ини оҕолоор, мин диэтэхтии уораҕайбын тоҕус үйэ тухары урааҥхай омуктар олоотоон көрбөтөхтөрө, онтум баара түүл дуу, үлэ дуу, хаппарҕаннаах халыҥ халҕааммын хайалара арыйа тарта, ха-ха-ха-ха-ха. Айан киһитэ аһаа, суол киһитэ үссэнэн аас, Ыл эрэ, апчарай эмээхсиэн, амтаннааҕыскыттан аһат эрэ, өллөөн өрүһүй эрэ, аартатай ньоҕолоор. Биһи киһибит иһити уолугар кутта, онтуката доҕоор уһуурбутунан аллараа диэки айаатыы турда. Айыы киһитэ аһаабыт киһилии айаҕын сотунна, утаҕа хаммыттыы уоһун сотунна, бадык гынан баһыыбалаата, тоҥхох гынан дорооболосто, атыгар тахсан тэһиинигэр түспүтүгэр ата Ити курдук сэһэргэһэ киһилии кэпсэтэ сахалыы саҥара туттахтарына, тоҕус халлаан улаҕатыттан кыыра халлаан кырсынан сэттэ ходоҕой утаҕаттан кыталык маҥан кыргыттар кылбаҥнаһан кэллилэр. Биһи киһибит аҕыс күн аһаабакка, тоҕус күн топпокко бааһын күнүгэр айаннаан кэллэ. Дьэ доҕоор, ийэ күнэ биллибэт, буспатах мунду миинин курдук будук идик буолбут, барбатах балык миинин курдук батык будук халлааннаах, хаан ытырыылаах, хара баһыар былыттаах, саҕалаах убаһата кырыйбыт кутуругун таҥнары ыйаабыт курдук тахтыраат мастаах эбит, күлүмүрдүүр күнүн уота буччаабыт куоммут эбит, үрэҕи күөх отун сыыһа үктү хаппыт эбит, Хотуттан холоруктаан итинтэн сиэлэ булка илдьиттээх арҕаа балаһа тыала аргыстаах эбит, эдэр эмээхсин оҥорор уолан дьону уҥуохтарын уйатытар, оҕонньорго кубулутар эбит сүүһүнэн харахтаах өмүрүк айахтаах алта тарбахтаан алатан тимир харахтаах аһыыр бабыр балыктаах эбит. Хаартытай ини оҕолоор, абаккам да баар эбит, аар саарга аатырбыт аартыкпын арыйан хантан хааннаах, кимтэн кииннээх, туохтан туруулаах хайа дойду харамайа, туох дойду тураҕаһа аттанан айгыстан айаннаан кэллэ буо. Мин бэйэлээҕи кытта күрэс былдьаһа күөн көрсө кэлбиккин кэһиэм, күлэ-күлэ күлүгүн көтүтүөм, ыллыы-ыллыы сыаҕын ыллаҥнатыам, кэл эрэ бэттэх кыра уҥуоххун кыралыам, улахан уҥуоххун урусхаллыам. Ха-ха-ха-ха! Ити курдук иэдээннээх охсуһууга икки бухатыыр эттэрин сэмэктэһэн сэниэлэрэ эстэн тыҥырахтарыттан кытаахтаһан муостарыйтан олуйсан баран хайа чыпчаалыгар талаан сыттылар. Артатайни доҕоор, айыы хаан аймахтара атахтара баҕас ыарахаттара, урааҥхай омуктар обургулар уллуҥахтара уоттааҕын, икки атахтаах илиилээх имэҥнээҕин эбитиэн, тыыммын эрэ хааллар, аллараа дойдуну талбыккынан дьаһаан, абытайбын, айаккабын. Ааттаһар да ахсааннаах, көрдөһөр да күтүөннээх баҕайыта диэт, биһи киһибит абааһы уолун сиһин үөһүн быһа сотон кэбистэ. Ити кэнниттэн ынах ханнын саҕа сымара тааһынан баттата сытар орто дойдуттан ууруллан кэлбит муударай дьоннорун босхолоон холоонноох доҕоро үчүгэй мөндүлүөмэ хаппаччыттан хатааһынынан көстөн сиртэн сүүрэн мэтэһийэн кэлэн тэбэн саайбыта күөс хоруотун курдук үүрүлтү барда, барча курдук батарыйа түстэ. Хатырҕаннаах хараҥа хаайыы иһиттэн үчүгэй мөндүлүөмэ үтүө дьүһүнэстэн хохту хара харахтанан мунду уҥуоҕа уҥуохтанан этэ-сиинэ баранан киһи дьүһүнүттэн ааһан уҥуохтаах тириитэ оронон тахсан оҕонньорун уоһуттан уҥа-уҥа уураата, сырайыттан ытыы-ытыы сыллаата, тоҥ күөс бастыҥа дорооболостулар, ыллыы-ыллыы ытастылар, эр киһи хоонньуттан хастаан куба куорсунугар кутуллубут өлбөт мэҥэ уутун ордугун доҕорун тылыгар кутан биэрбитигэр салбанан ылла, хараҕа сырдаата, этэ-сиинэ кэллэ, хаана тыкта, тымыра кэйдэ, тыһы кырынаас кылаанын курдук кылбас гына түстэ. Аартыгар таҕыстылар, үүт маҥан аттарыгар олороот, айыы далбар кымньыытынан куус гыннардылар. Ити курдук айаннаан уһун суолу тоҕото солоон, аарыктаах айан суолун аарыма артыктарынан ырыа ындыылаах, төлкө төргүүлээх, кыайан-хотон холоонноох доҕорун быыһаан ылан, орто туруу бараан дойдуларын буллулар. Бу дойдуга өрөгөй үөрүүтэ түстэннэ, кэҕэ кыыл кэхтибэтэх, күөрэгэй кыыл күүһэ өһүллүбэт, көр ыһыаҕа түстэннэ. Баай хара тыа сэбирдэҕэ мутукчата муҥутаата, кэтитэ биллибэт киэҥ дойду киэбин тухары кэһии бөҕөтө тэнийдэ, устата биллибэт улуу дойду уһун уйгу олохтонно, ыраахтан-чугастан ыалдьыт бөҕө ыҥырылынна, дьон-сэргэ тоҕуоруйда, аптаах остуоллар ас арааһын тартылар, Дьохсоҕолдьун бухатыыр өстөөҕүн өһөрөн, саастааҕын самнаран үс кырыылаах үҥүүтүн өрө көтүтэн кэллэ.